oldu, koydu Tiraspol kasabasından Dmitriy Ahmadiyev. Siz bilersiniz, ani bizdä büün misaafirimiz var, Halk Topluşunun deputatları Ekaterina Födorovna Jekova. Buyurun. Elena Karavi. Saygılı kollegalar, sölesäm, taa dooru olacek. Neçinki ani benim dä zanaatım hep bölä. Teatroda oynamaa, teatroda spektakl koymaa. Bän pek büün sevinerim, ani siz bütün canınızdan o üüsek zanaatı, teatro zanaatını bizä, siiredicilerä gösterdiniz. Bän sanêrım, ani bu zal dolu olacek, neçinki ani çadırlılar severlär hem dä herzaman gelerlär bu teatronun spektakllerinä. Bän pek sevindim büün, ani siz, bilersiniz mi, gagauz dilini sţenadan göstermää büük bir iş. Ama Molyer dilini gagauz dilinä çevirmää da bölä gözäl bizä etiştirmää bu dili, bän sanêrım, ani bu ayırı bir duygu, angısını ani büün hepsimizi, bizi cannandırdı. Bän bilerim, ne kadar zor olêr bu iş koymaa spektakl. Bän bilerim, ne kadar zor iş çevirmää. Da bizim büün zalda bulunêr o adam, angısı ani çevirdi bu spektakli. Todur Zanet. Ne zamansa hep Todur Zanet çevirdiydi Molyeri Žorj Danden ya da Aldatılmış koca. Da 91-ci yılda biz onu koyduyduk Kişinövda. Ne zamansa hep Todur Zanet çevirdiydi gagauz dilinä ölä üüsek dramaturgiya, nicä Žan Rasin Bayezid. O da şiir olarak konulduydu. Ama büün bakın, bölä bir gözäl, hiç diil gagauz kulturasına baalı, bir franţuz damarından bölä bir spektakli oynadı Çadırdan. Yanında bulunan bu çiçek demetini bän isteerim vermää Mihail Dmitriyeviçä Konstantinova. Bilersiniz mi, neçin? Bän bilerim bu adamı pek çoktan. Da bän bilerim, ani herbir teatr ayakta durêr onun için, açan onun ii bir öndercisi var. Te bän ölä sanêrım, ani Mihail Dmitriyeviç bu teatrı tuttu. Üç aktör dä kaldıydı, beş aktör dä kaldıydı. Ama o hep teatro için savaşardı, üüsektä bulunan kuvetlerä annatmaa, ani bizä lääzım sizdän yardım. Bän sevinerim, ani Mihail Dmitriyeviç, siz bu insannarı, bu aktörları yanınızda hep topladınız. Hem dä sevinerim, ani biz, Halk Topluşunun deputatları, biraz yardımcı olduk teatro zanaatına, da büün kolaylıklan bu artistlär işleerlär. Saa olun. Sţenaya çaarılêr Todur Zanet. Spektakli gagauz dilinä çevirdi Todur Zanet. Bän oturêrım zalda. Avşam hayır olsun hepsinä. Elena Födorovna Karavit yanında. Yanında durêr Ekaterina Födorovna hem Mihail Nikolaeviç Jelezoglu, o gagauz dili zakonu, gagauz dili ilerlemesi zakonun avtorları. O zakon kabledildi, ona görä ayırıldı para, bölä gözäl işlär yapmaa. Diil sade bu pyesa için, başka işlär dä yapmaa, saa olsunnar. Oturêrım zalda da sesleerim. Açan çevirdim, geçti iştän sora yarım yıl beki. Çok işleri unutmuşum. Ama isteerim sölemää bir şey, ani saa olsun gagauz, Dionis Tanasoglunun Gagauz Milli Teatrosunun aktörları, zaametçileri, hepsicii, kim becerdi büün gözäl gagauz dilini bu gözäl sţenadan franţuzca göstermää. Saa olun. Sţenaya çaarılêr kulturanın başının yardımcısı Aleksey Vasilyeviç Karaterez. Добрый вечер, дорогие зрители, дорогие наши любимые артисты Гагаузского регионального театра имени Диониса Танасоглу. Хочу вас поздравить с премьерой этого спектакля. Вы прекрасно передали всю красоту этого спектакля на нашем родном языке. И вот эти красивые цветы от Управления культуры и поздравления передаю вам. Также, к сожалению, у нас в зале здесь присутствовала депутат парламента Иванна Ивановна Пицал. Она попросила извиниться перед вами. У неё, как, к сожалению, завтра есть высокие гости и не смогла вручить вам эти цветы. Она просила передать вам свои искренние поздравления и вот эти цветы.